Tere! Minu nimi on Rahel ja mina olen rahvusvahelise improteatrite festivali Tilt peakorraldaja. Tilt toimub sel aastal 20.–22. septembrini ning selleks, et selle festivaliks valmistuda, on meil siin olemas Eesti improtajad, kes juba valmistuvad ja teevad trenni selle nimel, et tuleks kõige paremad etendused Tildil. Mina olen Erki. Mina mõtlesin, et enne kui ma Tildi festivalil osalen, tulen ka seiklusrajalt läbi, sellepärast et ma tahan jõuda improvisega väga suurtesse kõrgustesse ja selleks, et olla nendeks kõrgusteks valmis, ma tulin siia harjutama. Ma olen Rauno Ruutu 10 ja ma tahan pakkuda seiklusrohkeid elamusi teatrivaatajatele, aga ma pean enne kogemust ja seiklust, et seda näidata teistele. Siis ma tulin siia. Mina olen Siret improteatri Jaast ja mina tulin Nõmme seiklusparki väga hea meelega ronima, sest et impro nõuab väga palju füüsilist vastupidavust, sest et lavalt peale jooksmist ja maha jooksmist on palju ja mis paremini seda treeniks kui üks korralik rada. Hey everybody, I'm Amir. I'm an improviser from Israel. I'm a veteran of Tilt number 4, which was so awesome. And I'm here today just to give these guys a little extra challenge so they're nice and ready for Tilt number 6! Woo! Nii, me oleme siis nüüd siin Nõmme seikluspargis teise raja peal ja Rauno on esimene, kes hakkab siis minema meil võistlustulle, aga nagu näete isegi on tema silmad kinni pandud, see tähendab siis seda, et tal on au see rada läbida silmad kinni, nii et Amir annab talle juhiseid täpsemalt, kuhu panna käsi ja kuhu panna jalg. Nii et kuidas see rada neil kahe peal õnnestub, seda me siis kohe näeme. Good. Okay, Got it. make right now. Perfect. Up. Okay, you got the length. This is where you have... My heart was gold, and I feel it coming in waves now. Something we're trying to save now. There's no doubt. Your heart was cold. It's easy to see from the outside, but 6th Street in spring had its out by. I was so down. I told you I want something else to get me through this semi-charm kind of life. Baby, I want something else. I'm not listening when you say goodbye. So stop trying to act like an angel. I'm trying hard not to hate you. You're out your mind. Your heart is cold. Like, oh, matter of fact, cause like when I look back, could've used a straight jack. You're crazy, like crazy, tell no lie. Oh, I'm the shit, yeah, I know. Easy come, easy go. Check, I'm good on my own. Still she blowing up my phone. I don't want you anymore. You just gotta let me go. You'll regret the things you did when, girl, you're lying there alone. I want something else to get me through this semi-trump kind of life. Baby, I want something else. I'm not listening when you say goodbye. Okay, you win some, you dim some. I'm solo in my kingdom. More dough than Homer Simpson. And now I want something else. Can't stay, now I gotta go. Took abuse from Bay, no Guantanamo. Gotta jump ship real quick, go Geronimo. I can't help myself, I told ya. I want something else to get me through this semi-trump kind of life. Baby, I want something else. I'm not listening when you say goodbye. I want something else. Nii, meil on siis seesama seiklusõda läbitud ja kuidas teil läks siis? Väga hästi, mina võitsin. Pronksmedal tuli Ruutu 10, nii et hoiti pöialt. Ja mul on väga hea meel, et mina ei võitnud, sest et ma ei oleks üle elanud seda võidujoovastust. So Amir, how was it to guide all those people and have this responsibility?
It was amazing. These guys were so awesome and brave and great. They just went up there, they couldn't see anything, and they listened to me, and I tried to give them good advice. Not always, but most of the time. Ja tõesti mitte midagi ei näinud, täiesti tõsi. Vot nii, et teie head sõbrad, tulge ka Nõmme seiklusparki, tulge ronige nende väga põnevate seiklusrajade peal, võite silmad lahti teha seda tehes, aga võite ka silmad kinni proovida või selge ees või kõiki muid jaburusi proovida. Ja meie ootame neid jällegi 6. improteatrite festival Tilt, mis toimub siis 20.–22. septembrini kinomajas, nii et tulge sinna ka vaatama nii Eesti kui rahvusvahelisi improteatrite etendusi.